Šukar arakhe, pakjavalen dikhutne, šukar alen pana ki programa tari Roma EU Web TV portal. Ake avdive, sar so džanena, manglem jekh tikno zabeleška te da hem, neli, te zabeležina o dive kova so, te vakera, tano jekh adeti amende ko Roma, hem normalno deka slavingjem le sarine, znači, poveketo manuša, kana bi vakerav sine deka slavingjem već, neli? I Vasilica, kerela pe lafi tari Vasilica. Vasilica, soj tani, sar slavinge amare phure, kova i tano primer i promena prema ko prethodno sar slavinela ine pe i Vasilica, hem avdive sar slavinela pe i Vasilica, znači, ka ovel amen adala šajipa, ko kratko vreme, me gostenca akate te, neli, te diskutirina, odnosno te objasnina sar sine porano. Me ka zamolinav sarine, pre nego so ka počina amare emisijaja, ka zamolinav tumen te spodelinen akava live ko poveketo, znači, manuša, te šaj, neli, te oven poviše manuša te družina amen. Em ko niso način te obeležina da avdisutno dive Vasilicako. Akaja emisija agjaar razmislingjum te mukala phravdi, hem te šaj, normalno i tumen da sar misafira, dokolku mangena te len than ki akaja, ko avdisutno dive, odnosno avdisutni i emisija koja so ikeraja, znači te šaj te ovel tumen adava šajipa, te aven akate hem te len i tumen da than, odnosno te vakeren nešto, neli, sar tumen da dikhlen. Me mora te izvininav ma ko sa okola Roma kola so, ma te ovel adava akana deka me samo tari Šutka, ko niso način tari Šutka samo, manušen, dava prednost ja manušenge tari Šutka so avena. Nane adava i pričina, nego čačipnaske amen pučlem, znači, poveketo manušen taro poveketo thana, na sine spremna ili pa na slavinela pe lende i agjaar da, znači, pali resalem ki Šutka, soske najčesto mora te vakera deka amen ili o manuša tari Šutka kola soj tane, ola tane adala manuša kola tane spremna, znači, pi tradicija te neguinen ili pe adetija te neguinen, hem te iklon, hem te vakeren taro tumare adetija. Znači, avdisutno, te vakerav, programa ka ovel doboka šukar so hari ka iranela amen i palal da, znači, ka irana amen ko amare nisave terne berša ili tikne berša. E po phurenge normalno ko adala terne berša lengere kola so sine, i nadinava ma deka me gostenca, znači, ka ovel amen jekh but šuži emisija, kote so zaedno, neli, ka ovel amen adava šajipa hari te irana amen i palal da. Me zamolinava tumen pana jekh puti, spodelinen akava live ko poveketo te šaj te ova, znači, te družina amen maksimalno. Hem ka navedinav deka tumen isi tumen adava šajipa i preku amari platforma YouTube te dikhen amen. Znači, roden Roma Integration Oberhausen, odote ka dikhen mi slika, odnosno ka dikhen o anav da Roma Integration Oberhausen, i ka šaj, znači, te mečinen ote, te pritisninen i agjaar da ka oven uvek informirime, dokolku tumen normalno amen abonirinena amen. Jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, jekh baro seljami dži ki Perijana, koja soj tani akate, jekh baro pozdrav isto dži ko Šerif Sali, o Šerifi, mo amal, o Dodo, jekh pozdravinava le, ake dikhela pe koj tane meraklije, i Suza, jekh baro pozdrav dži late, hem normalno dži ko o Backa, nadinava ma deka ov da, znači, avdive zabeležingja o dive tari Vasilica. Me ka zamolinav tumen pana jekh puti, spodelinen o live, kozom so šaj, ta bi te šaj te ova i ko pobaro broj. I pana jekh puti, dokolku mangena te oven jekh delo tari akaja emisija, slobodno pišinen mange, a me ka bičhalav o linko, i agjaar da ka ovel tumen adava šajipa, znači, te khuven andre, hem tumen da te vakeren tari povezime temaja, znači, avdive soj tano i tema i tani, sar so već čitinena, sar slavingje amare phure i Vasilica. Znači, ka dikha te khuva hari ko adava da, ki adaja da perioda, te irana amen palal, hem te dikha sar slavinena sine amare phure. Znači, ka ovel dosta interesno. Nadinava ma deka tumen ka širinen i podorik akaja emisija, taka da te ovel amen adava šajipa, neli, i poviše te družina amen, te ovel amenge fino. Otprilika jekh sati. Jekh baro pozdrav dži ko Severdžani da, kova so ake pozdravinaja le hem leskere familija. I pozdravinaja sarinen okola da, ma te bistra, kola dikhena amen ko YouTube, znači, ake isi amen već 20 džene otprilika ko YouTube dikhava, znači, pozdrav dži lende da, i normalno, dokolku isi tumen nisave komentarja, slobodno šaj te pišinen tumare komentarja akate ko, znači, ki emisija i agjaar da ka ovel, ka sikava tumare komentarja i ka družina amen maksimalno. Me na mangava te zadržina poviše me gosten ko backstage, nego bi mukav sine, nadinava ma deka tehničko sa šungjovaja šukar, dokolku na šungjovaja, znači, pišinen te šaj adava te popravina tehničko, ali ake me ne bi zadržinava poviše me gosten, nego bi mukav sine, adava tano jekh par o Sebo, so avela amenge tari Italija, koj so i tano verno gosti mro, hem počitujnaja le, normalno mangaja le te ovel amenge sasto so aljan, šukar aljan, pana jekh puti ki amari emisija koja so phirala. Nadinava ma deka sian šukar, deka rahati sian. Da. Da. Super. Super. Ako slažinea tu, me bi mukav sine e Gjunešega, znači o Gjuneš tano isto amaro gosti, kova so akate ki Germanija tano, uzo mande ko Dinslaken, avdive povikujndum le, neka ovel sasto i ov da so prekinja te ovel, znači, jekh delo tari akaja emisija, jekh pozdrav, jekh seljami, isto dži tute da, Gjuneš, šukar aljan amenge. Ov sasto, šukar ka arakhlem tumen, pozdrav tumenge, pozdrav e phraleske, em pozdrav sa e gledačenke kote so ka sledinen amen avdisutno dive. Nadinava ma deka, Gjuneš, to internet šukar, inače džanava deka ko dosta amare emisije uvek sine nese problemi e internetea, so perea sine, nekako perela sine o internet, me nadinava ma deka akava avdive nane te ovel, taka da te šaj te produžina amare emisija, ne, šukar, ko maksimalno. Sar prvo, mangava pana jekh puti te selaminkerav, te pozdravinav sarinen tumen. Hem normalno te pozdravinav i amare gosten. Dokolku isi len nese prašanja, šaj te postavinen ili mangena te oven jekh delo, slobodno, kaj tani jekh phravdi programa, avdive, znači, keraja asavki programa phravdi, kote so sarine šaj te den, neli, po mišljenje, sar so sine. I nadinava ma deka ka ovel amenge fino, znači, akava jekh sati družiba i ka pokušina te irana amen ko nesavo purano vreme. Sar so navedingjum, mora te vakerav deka amen, i šaj li te ačhaven tumare mikrofonja, na džanav kastar avela glasija taro maksumi. Ako šaj te ačhaven o mikrofonja i te na ovel smetnja, pa ako ka manga te kere lafi, znači ka muka o mikrofonja. Agjaar, Gjuneš, dali ka šaj te ačhave o mikrofoni? Da. Agjaar. Sebo, te irana amen, avdive ka pokušina, znači, ka irana amen, amen ka pokušina avdive te kera lafi na religiozno, dali adava šaj ili našti, sar dela i religija, nane, akana momentalno ne bi me khuva arate, ni doboka da ne bi akana tematizirinava tari religija nešto, nego dikhaja, sar so dengjem o naslov, znači, ka irana amen palal, em ka dikha kotar avela i Vasilica, sar slavingje amare phure i Vasilica, sar doživingje amen sar maksumija adaja Vasilica, so ine važno togaš, ka prisetina amen ko nesavo način. Nadinava ma deka odotar ka ovel amen dosta informacija, te šaj te kera lafi adalestar. Sebo, tu, Pa prvo te pozdravinav sa amare misafire. Tari Šutka sum, tari Šutkakoro sum, čisto original Šutkakoro. taro dad, tari daj Baručija. Pa da, tano kratko. Momentalno sim ki Italija. Mi profesija džanela, se deri ma te kerava ko javnost. Dobro. Stalno buti dikhanon, so buti kerava, so na kerava. Ja, da, tano, inače, nane ništa, evo, specijalno mandar. Sojbe, ajde te irana amen ki, ka irana amen ko adala prva nese korakja, kozom so setinaja amen, Šaj. Sar ačhilo tuke adava akana telal, taro kozom berš počingjan adava te irane tu palal, hem tu sar doživingjan primer i Vasilica ko to vreme? Šaj. Pa prvo te počina agjaar, te irana amen palal 40 berš, 45 berš, 50 berš, šaj te vakera. Pošto isi ma berša dosta. I tegani za vreme, te vakera, komunizam, socijalizam, Tito, Jugoslavija, eks Jugoslavija, ki Šutka, te na preterina, ma to nekaske but za preterino. Slavinea sine najari, najari 80% Vasilica. Ne. Kana zavisnela sar koj, poviše, pobari, potikni, koja sar. Kana te dža pari po, te snikera hariškani o informacija. Slavinela pe sine familija, Vasilica familijarno, grupe kera pe sine. Kote soj nekoj muzika, muzika phirela ki Šutka, nekoj bizi muzika. Phirea od kher na kher, od kher na kher, familijarno, i sar te vakera, isi nekoj kerela bača, phagela bača, nekoj sarmaja, nekoj bačaja, ja, ja, normalno. Kerela pe sine o adeti, te vakera, i tradicija amari romani. Dali ka šaj te objasnine amenge, dali setinea tu, u stvari, pača, panda na lem ki pača. Te ikera amen hari po hari, te muka amenge vreme, te vakera, znači, sar i Vasilica. Znači, me džanava tari Nova godina već o manuša mislinena sine, pogotovo amare topahanska, već ola ki Vasilica mudu sine. Znači, pali Nova godina, ola adala 14 dive spreminena pe Vasilicake. Znači, spreminela pe, te vakera, biknena pe sine misirke, papina, ili guske biknena pe sine, neli, pa mora sine te komisna, Akana te irangjam amen ačhani baši priprema, me mangum te objasninav ačhani javer da bukja, ama dobro što mangea te priprema, ka vakera. Ka dža, ka dža, ka dža, ka resa dža. Ja, ja. I priprema baši Vasilica, amen, na primer, jekh štar dive, pandž dive, zavisno sar koj isi le kuveti, kinaja hajvanja. Akana, adala hajvanja so tane, na primer, isi guske, isi bakre, isi misira, nekoj čhinela i spreminela pe sa, da, bukja lela po hajvani, čhivela čhivela pe khereste, i normalno, koga avela adala dive, te čhinela pe, čhinela pe. Megju adava, isi spreminela pe, na primer, baklave kerela pes, kudle bukja, Vasilicake baklava. I normalno, kerela pe sarme, kerela pes, organizirinela pes koj kasa kolko društvo, kote ka slavinen, posle sar alo Avdi Faik, adava mora te spominav, našti mukav le ki strana e Faiko. Ov togari prvo Rom so organizirinela sine koncerte baši Vasilica. Baši Vasilica, kerela pe sine koncertija. Ki univerzalna sala kerela pe sine koncertija, kerela pe sine koncertija. Toga na sine, akana haričkani pomodernilo, akana kerela pe sine pojaver čhane, ama adava vakti sine agjaar. Inače, po specijalno, te vakera baši o Roma, ki o Frenki dalo, pozdravljam Frenki. Fino kerela pe sine, sarine o Roma sine te slavino pe Vasilica. Akana o motivo Vasilicake, pozdrav samo phral. I Vasilicako i specifika, soske amen o Roma slavine. Dali slavine Vasilica ili nešto javer, nešto slavine, a zato ko javer prašanje ka postavine. Da, da. Apsolutno. Amen te ačhova ko adava, ake, ka irana ma ko Gjuneši, Gjuneš, sar doživingjan tu i Vasilica, ake, obzirom deka tu da avea, neli, tari Šutka, me džanava em adava da so vakergja o kova da o Sebo, apsolutno džanava, me da setinava ma, znači, sar so vakergjum, amen o Topanska, te vakera pali Nova godina, već inem amen ko adava modus e Vasilicakoro. Znači, već spreminaja o papina, dikhaja o hajvajna, pa čurke kinena pe, pa papina kinena pe, pa sar so vakergja o Sebo, dogovor, kote ka kheda amen, sar ka kheda amen, pa da te ka avel, neli, i adava da polazniko, akana, džanava deka Madžuri tano, okova, Baručija tano o Sebo, o Sebo tano Baručija. A soj tano, prvo ka počnava agjaar, a soj tano o Gjuneši? A, o Gjuneši tano taro sa okola tano normalno, taro duj familije, nume hem Madžuri hem Baručije. Aj. A, pre svega pozdravinava e Sebo, na džanav kozom pendžarela ma. O, sasto Gjune, tu ga. Džanav, džanav, baš džanav. Da, agjaar. Znači, me sar jekh istraživači em etnologo, znači, kote so me but berša akava mangum te kerav le, em rodindum le taro Sevgjulja akava te kerel pe si avdisutno dive, nane lošno te ikloven, na primer te vakera okolo Topanska so ola kerena sine but akala. Interesno. Šteta so amare Topanska, mora te vakerav, izvini tu so prekinava tu, šteta, me pokušingjum Topanskon, amare Topanskon te povikujnav, taro nisavo razlog kake na džanava soske, za žal, me žalinava akava, akava i tano, akana me ka vakerav, pošto me inum Topansko, Topanska nane te zamerinen mange, akava i tano jekh but baro propust ki amari Roma, te vakera ko amende, ko Topanska, pošto Vasilica i tano Topansko, te vakera Topanska ine but angažirinena pe, akana avdive, ko avdisutno vreme te na iklon akava te, ko niso način te posetinen pe, na te branina amen nešto, akate nane te uopšte religiozno te khuva ko religiozno, nego so, za žal, ake Topanska na prihvatinde te oven avdive ki emisija. Izvini, so znači, ko adava vakteskoro, dodeka me živinava sine ki Makedonija, normalno, ine but osećaj em o čustvo sine but javere. Normalno deka me počesto kerava sine lafi kaj adala amare adetija, koja tani pričina so sa, znači, čhinavilo ki akaja denešnica adala praznikja amare. Taro sa adava o čustvo sine but javer. Osetingjola sine deka ine sekoj jekh prazniko so kerela sine o amen o Roma ki naselba Šutoriza i opšto, te vakera ko Balkan kerela pe sine Vasilica. Normalno deka adale vakteske, o Roma ine but pojaver oset, ine poštovanje. I džanela ine pe sine deka Vasilica, Gjurgjedani i iks okola praznikja so avena sine, ine značaj. Znači, sekoj prazniko so avela tano nane džabe. Znači, nane adava džabe. Znači, sa adava tano nešto so označinena ine o Roma, kote so osetinena ine o Roma, te vakera, avdieske. Znači, Vasilica ine, o Roma pripreminena ine pes angleder 10 divesa. Znači, tari Nova godina, koga na khelini Nova godina, znači, normalno deka pripreminena ine pes o Roma baši Vasilica. Ine šužo čustvo, ine šužo življaj, ine šužo oset e Romen deka adava sine prazniko. O prazniko sine Vasilica, kote so amen o Roma slavinaja ine, me, ake mo dad, mi daj ili mi familija, počesto, adala jevena, znači jeven vakerela ine sine, kote so ine bare iva, i kote so amen, znači normalno džaja ine, kinaja ine, koj sar zavisinela ine, sar kinena ine pes o papina, dali duj, dali trin, dali kola čurke, vamo tamo. I priprema i tani ko Roma kote so olengiri i družba sine maškar ko familije, em maškar ko amala. Interesno sine kote so ine te vakera o Roma phirena sine, posle polazniko koga avela sine, znači pala adaleste kedena pe sine o Roma te vakera mande, te vakera 1 sati, 2 sati, okoleste 1 sati, 2 sati, znači phirena sine o Roma, znači nane o pumaro o zadovoljstvo. O zadovoljstvo terinena sine o phalipe, baši akale diveske. I adaleske počesto kerela pe sine lafi deka akana amen haričkane pojave sistem živina, neli, kote so ake te vakera, sar so vakerda o phral o Sebo, togaš sine 15., 16. o koncertija kerela sine o amaro rahmetli amaro o Faiko, pa Džusefine, pe Ajče, kolanče, ine oset baro bašo adaleske. Akana o problemi tano kote so me mislinava kaj panda slavinena nesave Roma, slavinena o Roma, ali nane adava čustvo, nane adava mangipe, nane adava, kova i tano o razlog, te dikha soske baš akana, kova i tano o problemi so cilisale sa amare praznike. Kava, dali tano problemi? Junesh, ka deva hari, da. Junesh, ka deva hari lafi te, Sergio, hari samo te, dobro, da, baši Nataša postavingja e šužo prašanje te. Te odgovorina e Natašake, šaj te de Natašakoro komentari, te dikhel pe ko javnost. Ko, ja. Na važno, so e Natašako postavingja šužo prašanje, šužo prašanje, kote so stvarno astarela tano ko šužo prašanje, tano. Fino akala o praznik Vasilica, amare phure našti te objasninen sine, soske slavinela pes. Akana ka vakerav tumenge harička postručno, pošto ake o Junesh tano etnologo, pratinela adala bukja, hari ka vlezinav harička pobitno ki situacija. Amen na slavinaja Vasilica. Ač moment samo. Dobro. Isi ma gosti, adaleske. Amen na slavinaja Vasilica, nego dive poklopinela pe Vasilicaja. Poklopinela pes o dive Vasilicaja. O kjantor Irfan. Selam, selam, Irfan. Soske amen 14. poklopinela pe adale praznikoja. Ama, ako lele mariškani po istoriski te kerel pe lafi bašo akava dive, isi but javer objasnuvanje. Ake o Džuneši mora te džanel adava buti. Amen kotar avaja, da, ko vreme na Džingis Khan, tumen amari najbari vojna sine, o Džingiske najbari sila sine, i mangla amare thana te okupirinel. Da. Den deneska, amen nekoj vakerela amen, vikinela amen Cintija. Cintija država postojnela. Da. Ko azijski deo. Baš ko more tani. Kote so završinela o Pakistan, Afganistan, tele uleja, i država Cinti. Postojnela i Cinti država. Znači, amen gelem ko e pogrešno istražuvanje ko Pendžab. Ama na ulingjem hari tele tulja. Ko te dža ki država Cint. Sirija se tane. So ake na ulingjem. Ne. Toga ni, o Džingis Khan koga počmingja te okupinel thana, amen bešaja sine ate, amen ate sine. I ov potisningja amen sine. Angja amen dži ko jekh pani, dži ko jekh reka, romane, Džunesh, pomoži ma sa be Vardareske. Adžahar, Len. Znači, Len. Amen. Len, Len, i Len. Alen dži ki jekh Len. Adava Murati, ama kralji, cari, sa sine vikla pe togani, te vakera le, da, ov, da, molila pe sine Devleske. Molila pe sine, da, Devleske. Šaj te spasinela pe te nakha i Len. Aha. Te nakha i Len. Bičha, na vakla pe guska, na vakla pe ni misir, ni kova. Nego vakla pe alo jekh životno, pakenca rujrala, pelo ki phuv. Kote so lelja amen, prenesingja amen, kaja strana taro Vardari, tari reka, tari Len. Znači, adava tano jekh amaro spasitel. Taro Džingis Khan so nakhlem i Len. Znači, spasingja amen. I athar adava dive te slavino pe sar den na spasuvanje e Romenge. Akana Vasilica, so vakera amen Vasilica, 14., slavino pe ko Korani pe da, ama nane Vasilica. Na vikinena Vasilica. Slavino pe ki Azija, ma isi ma ki, ko sum ki Germanija, ma isi ma sine Šri Lanka. Ako, slavinena o dive. I pučav len soske, isto objasnina sar so objasningjum me akana. Znači, vakerela, pa tu sian sar me so sium Rom. Na, a me siem, vakerela, po lengiri čhib, vakerela, so tane ola adale. Znači, disar put durane pe o dive amare. Znači, ma te džav lesne Roma ki zabluda, so perela e Vasilica e gadžikane Sveti Vase so vakerena leske. I adaleske, me dži kote sium dživdo, angleder, dži kote sium dživdo me, dži kote amare ka muka me čhenge, akava te slavinen ko računi amaro, romano spasuvanje. Na sa Vasilica. Na sa Sveti Vasil. Sveti Vasil isi samo ki Srbija, em ki Makedonija. Sveti Vasil nane ki Turska. Ki Germanija nane Sveti Vasil, ala tane svecija ki Srbija em ki Makedonija, adava te hava amen kote siem. Znači, o Korane da, amare Korane Roma slavinena akava prazniko. E, a ki Suzana vakla podržinela ma, kaj stvarno tari širana ka šungja. Znači, da. Isi ma, da, da, isi ma jekh tikno, ajde dobro, ka udžara te završine, pa isi ma jekh tikno prilog, mangum te sikavav. Bujrum, Selo. Adaleske, amen o Roma slobodno šaj te slavina amenge akava dive. Nane religiozno dive. Adava tano amaro nacionalno osloboduvanje taro Džengis Kan. Čitilen istorija, pišinela ki etnologija romani, pišinela ki istorija romani so manuša amare profesora so studiringe. Isi e čhave Roma so denge i razna intervjue, razna emisije ko YouTube. Pratinen len sa objasninen o čhave amare profesori. Sa amen amare akana učime manuša. Amare dada, amare papija na sine doka. Da. Ov tano jekh isto, jekh informirimo čhavo, pametno čhavo, džanela sa o buća so tane so nane. Adaleske, mora te la hari lila te čitina, te džana kote siem. I religija, peske religija. Sa ne amen verujnaja ki religija, verujnaja sa o praznikija religiozna, poštujna len, ali mora te poštujna, te poštujna amare nacionalna praznikija da. Soske, baši te poštujne to identitet Rom, mora te ovel tu isi nacionalna praznikija. Ako tu nane tu nacionalna praznikija, te slavine len, te obožavine len, te prenesine len, ne deka tu na poštujna to identitet. Ma te svatinen man pogrešno, sarine o Roma so šunena man, na kera politika akana. Samo na, ne moraš te, da. No. Da, da. Ma te dža ko religiozno problema, ne. Na, na, na. Gotovo, izbacingjum i religija. Zamislin sutra te našal pe ki istorija tari jekh država. But pare. But pare. Te našal pe jekh istorija. Akana džanav pe so kase kera lafi. Jekh istorija te našal pe tari jekh država, našavea to identitet. A ja li gjuneš? Džanea so kera lafi, kote nalazina amen akana. Adaleske o Roma, ma te svatinen pogrešno, na Vasilica, amen slavinaja but javer nešto. Mange često ov sine kate okova, uf, sar o nav leskoro, neke, na, ko nav. Ov te kerel lafi baš akala bukja, upoznaje, o Frenki li, em specijalno. O Frenki li? Da, o Frenki, Frenki, dobro, tano. Isto, o Branko Petrovski, o tano čhavo, Branko Petrovski, o Branko, a ja nešto. Ja, džanava kaske kerea lafi. Petrovski, a, kanaj tano, znači, o Trajko, kaj te kerel lafi baša da. A, Trajko Petrovski. Da. Da. Agjaar e, Sebo, ajde, ako tu sian točno ko pravo, Gjuneš, dobro, da. Ako šaj te irana amen pale ko amare, znači, mangava te, akava so avde najavingjem, znači, mangava te opravdinav amare titula koja so čhingjem avde, sar slavingje amare phuri Vasilica, znači, te irana amen pale ko adava, sar slavingje o phuri Vasilica. Dali ka šaj nešto te vakeren amenge, tari adaja perioda koga sine, znači, ko samo početak, ko setinaja amen sar slavinela pe sine Vasilica. Pa da, ake, već ako mangla o Sebo te kera lafi, okej, ako na, te prodolžina te kera lafi, na? Sebo? Da, samo te kera lafi. I Vasilica i tani jekh, Sar so vakerda o Sevo, i tano jekh značajno dive e Romengoro. Ajde, ka irina amen akana ko adava, znači, istorisko ma te khuva, soske but interesno kova kerela pes lafi baši i Vasica, znači, Vasica ačhola tani taro pretežno, so vakerda o Sevo, taro adava periodi kote so Roma ale tane, znači, sar jekh spasitelsko delo, znači, adava i tano, kote so o Roma amare phure, pale vakerava deka, znači, angleder kerdum lafi deka nane slučajno so slavinela pes akava prazniko, akava značajno dive e Romengoro. Adala i tane interesna bukja kote so me pale ka vakerav deka angutno vakteske o Roma slavinena sine so ola verovatno so ine tane ki pridružba, sarine jekh ko jekh than, i adaleske da slavinela len pes okova o dive, znači o dive Vasilica. E akana taro sa adava amen kote so adale vremeske, znači, kerela pe sine but interesna sofre. Znači, o sofre ine barvale amare. Znači, adaleske da ine, na ine, faktički kerela len pe se akale diveske, označinena o Roma deka i tane so edinstveno kote so i lengiri pridružba zaedničko te opstaninen ko pumaro mangipe o Roma. Znači, adava tano mo izlaganje kote so den denes adava slavinena, na samo so adava mora te vakera o čačipe. Znači, o čačipe vakerela pes deka o Roma nikad nane te napuštinen akala praznikja so i tane označime. Znači, akala i tane praznikja kote so o Roma bešencar, bešencar, bešencar slavindere akava prazniko Vasilica. E, akana normalno deka o sofre amare sine perde, znači, adava označimo i tano sar so vakerda o Seba adale vakteske sigurno ola da slavinde hajbaja pibaja kote so ačhile, dživde kote so prenesisalile, taro o aver them te uklen. Me mislinava kaj trebela te počnel pe sa akava prazniko, e akana soj o značaj, kova tano značaj, soske sa akava čhinadula da tano veke javer buti. Da, manglum samo te potencirina, pa najputi te dža ko adava deka isi amen isto gostija da kola so nane tari Makedonija, ake sar na primer o Šumare, ko pozdravinava le, selam kerava le leske, te leskere familija. Za žal, Šumar, tu mora nekako te prihvatine ma, soske dosta puti pokušingjum te kontaktirinav tu, pa bi zamoljav tu, bičhale mange prijateljstvo te šaj te kontaktirinav tu. Te irana amen, amen ko amaro ki suština e temakiri, znači, pa najputi ka potencirina hari, sigargjem e temaja, me kon so adava šaj akatar akana te vakerav. Ka podsetina amen deka kinela ine pe guske ko teko ili ko čifti. Me kon so džanava ko teko mora sine te ovel. Vasilicake. Ko džaja sine te kinel pe guske ko ili nepar, da, ko nepar. Teko de, teko vakerela pe, romane teko izgleda vakerela pe. Teko, ne, da, ko teko, teko vakerela pe, da. E, ko teko. Romane teko, da. Znači, kinela ine pe o hajvajna ko teko. Tamam de. Da. Kinela pe sine o hajvajna, mora sine uvek ko teko te kine pe. E, akana, nekoj kinela sine papina, a nekoj kinela sine misirke, i Dik, potočno mora te kinen pes papina e misirka. Znači, dobro, u redu, u redu. Ajde te irana amen ko adava, ajde te irana amen ko adava. Šteta pa najputi vakerava so nane amen topanska kate, a me verujnava deka o Sebo ili tu, Guneš, pošto o topanska hem o baručije nane len. Okej, adava dikhaja le amen, adava dikhaja le. Da, da. E, akana bari razlika između o topanska hem o baručije nane. Barem ko praznike, ko mi slučaj. Paše si, okej. Paše si. Paše si, but paše si. E, akana, koga počinela i Vasilica sine ko baručije ili ko topanska? Ake, o Sebo nek odgovori. Ko baručije, ko baručije, a ja, i ko topanska tano isto, pošto siem jekh, najpaše te vakera, pripadnost romani. I čhib skoro približno tani isto amari. Amen počminaja sine, Vasilica, na primer, samo so čhivela pes te takjol o pani e kurbanenge, od adava momenti našti vlezine ko adava kher više nikoj. Agjaar sine strogo jekh, sar zakoni te vakera sine. I adaleske, znači, trajnela, na primer, najari, na primer, 24 sata, tu našti vlezine ko adava kher zakonski. A dodeka isi nesave manuša, ikerena panč šov dive angleder. Ikerena tetija. Topanska, da. Topanska, na primer, adava sine but palete tano sine. I dikh, mora te priznajna adava sarine gjuneš. O Topanska kerena sine, Vasilica, najsilno, najjako, hem najoznačeno. E akana. Soske kerena sine naj. Me, ali sudiringjum adala bukja jekh vremen, na džanav kozom berš angleder, pošto Topanska sine, ola sine povrzime but e Koraenca. Ola sine povrzime but e Koraenca, kote so ola ale sa to, e Koraenca akate ale. Ko Balkan, ko zapadne Balkan, so vakera. I ola nešto o Topanska garavena o purane manuša, soske slavinela pes Vasilica. Ili javera nav tano. Adava ka vakerela amenge amaro gosti o Ibrahim Osmani, kadaleske, znači, o šaj pa te šaj te objasninela amenge hari tari Vasilica, soske slavinela pe, pa tari ka te, tari adera perspektiva. Pre nego so ka džav ko Ibrahim Osmani, me bi mangav sine samo jekh akate te nadoknadinav panda jekh buti, kova so mangava tumen te, tu taj o Gjuneši te objasnine. Dali ko Topanska stvarno, neli, ko 7 sati pretežno amende mukela pe o vesti i prvo so vakerena ine dobar den ili dobro večer. Dali o Topanska akana dena ine vrednost? Da, tačno. Dena pola sine. Ačhavena televizija, ačhavena televizija, radio, ačhavena, ma te vakerel ništo. Oje. Adava kerena sine, ama na sa o Topanska, pazi, ma te la gotovo za veresija. Nego, na sa, ama isi striktno nesave manuša tane nastroime, fiksirime, i poštuinena peske po prazniko, kerena le sar ola so mislinena le. Akana, adava našti negirina lenge, našti ni to protiv, ni za, ni za. Adava, agjaar mislinena, agjaar kerena le peske. Adava podržina, me se. Normalno. O Seferi, jekh baro seljami dži ko Seferi, dži ko leskiri familija, o Seferi džanea le o fotografi, Sevo, tu isto te džana, džana, džana Seferi, džana. E, o Seferi but seljami bičhalela, em vakerela, dali o Kovačija džanena sine, dali džanena sine o Kovačija te gilaven e Vasilicakiri gili? Da, džanena. Normalno. E, pošto mi romni Kovačka, da nek izvinin mange te misafira, ačhikeri ka, pošto mora to kratko, isi ma gostija, ka izvinina pe te se, da, da. Da, da. Da, posle manga to kratko, kratka crta te objasnina. O Kovačija kerena isto i Vasilica, pošukar kerena i Vasilica. Samo so nane ola reklamna manuša. Nane reklama. Na reklamirina. A kerena ola pošukar. Na reklamirina. Kerena maro, kerena maro, kerena hamuni, kova, dena, čhena, kerena celo rabotinca čhena ko maro upral. Kerena. Tačno. Sa figure kerena. Okej, ko šaj te vakerela, i smesa tari pača, koja siem ki pača. Me izvinava, pa repti Ibrahim Osmani, odma ka dža tute. Dali šaj te vakerena amenge i smesa tari pača, sar kerela pe sine pača? Na kergjum pača, haljum pača, pošto isi ma kovačka romni, lakiri familija kerena sine pača, i ba kerena sine, i normalno, haljum i pača, na džana, a maro dikhljum sar kerena, na glamande kergje. Dobro. Pa te vakera tuke, me sa to, znači, o phure mre so kerena sine i pača, znači, o šero e papinakoro, em, bero okola, o, ala kopancija, sa vakerena pe lenge, o dolni del, siraja nešto kerena, em, astarena le, znači, bešela i rat, znači, angleder, te avel o palatniko, angleder jekh dive kerena sine le adava, znači, o šero, tari i papin, hem o dolni delo lakere okola nešto čhivena da te. Znači, adava tano kote so angleder, znači, te širina hari o muhabeti, znači, e Vasilisa, isi manuša kote so o Topanska, te vakera o Baruči, bez razlika, znači, togaš sine slavinena le sarine kompletno, znači, na sine delba. Znači, Baručija, Kovača, Džambajza, kola sarine slavinena sine adava prazniko. Ama o oštro, najviše so slavinena sine o Topanska hem o Baručija. O Topanska sine but atraktivna, but ine ola zorale ki asavki i lengiri buti. Ola isi manuša kote so, primer, jekh kurko angleder našti khuvola gosti, pa na mukhina sine televizija, sa dži kote na avela sine o palatniko te khuvola andre. I adaleske kote so avdise, znači avdise, sabaleskoro oja, i o polazniko mora te ovel jako trin, jako pandž. Soj o značaj baši o polazniko? Ate tani i celosno kompletno situacija. Soj o polazniko? Adava, Gjuneš, ako slažine tu, adava bi mukhav sine pokasno hari te objasnina, soske nane vreme akana, kole da e Seboda, pa mangava hari te zapazina vreme da, znači, ko interes e vremeskoro. Sar prvo jekh pozdrav dži ko Ibrahim Osmani, selamu alejkum ve rahmetullah. Hem pozdrav dži ko... O mikrofoni, na šungjovea. Kako, Ibrahim? A, na šunaja tu, na šunaja tu. Isi definitivno, najverovatno isi niso tehničko problemi. Pa ako dži kote, ake, o, kako Ibrahimi, dži kote, kako Ibrahimi, pa onda, me ka vakera haričkane o Sebo, mislinava džanena adala deka o Topanska togaš koga kedena sine pe amare phure, me setinava pe, nema tikne berša, kote so mo papo te vakera, uravinena pe sa adale diveske, kote so avela o polazniko, udžarena le, znači mora te... Šunaja amen, izvini, izvini, Gjuneš. Akana šunena ma le. Akana šunaja tu, super. Gjuneš, ka slažine tu te mukha hari e Ibrahime da, pa produžina da te. Naj problemi, naj problemi, ajde. Ake jekh selami, jekh pozdrav dži ko kako Ibrahimi, šukar aljan amenge. I šukar arakhlum tumende, te del o Devel ađahar pobut te čeda amen i te vaćera kotar amare purane tradicionalna bidžukija. Prvo, ake me čestitinava sa amenge, e Romenge čestitinava, znači, okola kola so slavinena, znači, o budžuko isto, hem i Vasilica, hem čestitinava normalno i amenge da sar gostija kate kola so nalazina amen ko studio, znači, čestitinava isto i Vasilica. Inšallah, te resen saste veste dži berše šukaripaja. Kako Ibrahim, džanava tu deka, sar, neli, i tu sian pophuro, me mislinava deka najšukar ka šaj te šuna isto tutar da, i Vasilica, dali ka šaj te objasnine amenge ko kratka crte, kotar avela i Vasilica, soj tani i Vasilica, soske slavinaja i Vasilica, soske amenge važno i Vasilica ko niso način. Dali tano jekh delo da tari amaro romane adetija ili pa te vakerav tradicija? Šunen, sar me so džanava, ili o gadže so pisinđe kotar akava bidžuko, jekh penjarutno Tihomir Đorđević, kotar Aleksinca, doktoririnja, akademiko, pisinja kotar Vasulica, pisinja kotar adetija sa e narodosere, pa i o Roma arakhisalja te Vasilica, ta e Erdelezea. Palo lesoro godžalipe, o bidžuko i Vasulica ko Roma i tani tradicionalno, nane phanli e religija, so dokazini ili amaro slaviba, amaro festuiba i Vasulica, amen na vičina ni hodža ni e pope, te čitini amenđe o kolači i pogača, nego ćera amen so ćera sar džana, so ačhilo kotar phure. Kotar phure ačhilo, so i vasulica nakhlja kotar generacija ki generacija. Na džanđe te objasninen amenđe sose slavina i vasulica. O gadže ačhađe amenđe paramiza, da o Roma traslile, i akana o Devel dinja len e gusken, frdinja lenđe, uklinđe ko guske, i o guske ikalđe len kotar pani. I odolese o Roma slavinena i vasulica. Odova jekh tumačenje e gadžengoro, a na e Romengoro. O Roma slavinena akija, akava bidžuko, akija, akava dive o baro phandlo i tano ili neve beršea. Sose aićera e polazniko sabale, a o polazniko isi le baro zadatko, odnosno baro džandipa ko Roma i e gadžengoro, na primina svakone manuše sar polazniko. I o polazniko avela so phagola i rat, sabale rano, khuvela i anela, so phena, pamtinava kotar phure, phravela pe e polaznikose i phenela pe: Ajde, bujrum, te čučarav e mazgen. Džanena so i mazge? Da, da. Da, da, da. Akala, herna vakera amen, herna. Na, na, mazga javer tani mazga. Mazga javer, dobro. Mazga tani javer. Na, nane her. Dobro. Mazga peske, nane gras, nane her, mazga. Ađar, aj, mazga, pa, te čučara o pharipe, o barvalipe, i baht, i sreća, i nafaka. Sabajutni e Devlesi. Znači, pale amen pomina e Devle, ali na pomina ni muslimansko Allah, ni gadžikano hristijansko Jehova. E akana o Roma. Kako Ibrahim, šaj samo kratko te interes, ajde be. Poskoro soske o Sebo, oja, selam alejkum. Alejkum selam, odma Sefer, odma, adžike. Sebo, džanava deka tu trebalo te dža, na džanava vreme, bešija, dokolku mangea te dža, to mange sasto, mangum te zablagodarinav, so sian sine avdive, znači, sa levan vreme, samo ti džanma, Allah neka nagradini. Ov sasto, pozdravljava sa e misafiren, e gosten tre, so tane momentalno andre, koj slavinela Vasilica, nekoj leske bahtalo. Na, na, beš ate, beš ate te kera pira lafi. Sebo, beš ate, te šune ma akana. Da, džanava do. Na mangava te prekinina e kako Ibrahime, soske o kako Ibrahimi mangla te objasninel, pa posle adava se, najverovatno e Seferi isi le hari vreme, na džanava vremensko sar, ama soske tu akana mangea odma direktno o Sebo mora te, o Mesijum adate, o Gjuneši adate, ake o kako Ibrahimi? Na, na, učesniko te kera te šunel o Sebo da, te šunel o Sebo da, maškar amende. Na, me ka šunav tumen, me ka šunav, manuš, manuš. Na, me ka šunav tumen. Na, da, be, te dikha, kova dikhava tu, kova dikhava tu, Sebo, kova dikhava tu, poviše koncentracija isi ma. Avea li ma? Ako šaj. Na phagava to atari. Na phagava to atari. Dobro, okej. Ajde te muka samo. Pak e dušmaneskoro šero, samo po atari ma pak. Selami kerava sa e phralenge ate. Sa e Sekuleskere publikake. So isi le gosti aleskere. Me na kerava Vasilica, čhinagjum, pošto ikerava ma ko dini islamijeti, ko islam, hem vodinava ma islamijeti. Sefer, mora te čhinavav tu, na mangava te ova nekulturno prema ko kako Ibrahimi. Znači, čhinagjem le. Izvini, izvini, izvini. Znači, te završinel, pa posle adava pale ka da, znači, važi, važi, babo, važi, babo, važi. Tu nane te zamerine mange, pošto mo manuš si. Gotovo, važi, važi, nane problemi. Kako Ibrahim, izvini, izvini, afi kerav. Nane problemi. O šukaripe tuva so aljan amala, inšala, o Devel te del amen šukaripe, haljojba maškar amende. I Vasilica na valjani te bistrel pe, sose o manuša pendžarena amen pari Vasilica i palo Erdelezi. Romalen, me mandar jekh apeli baro. Te manglam te arakha amaro anav, amen ka ićera i Vasilica ili o Erdelezi. Mangav te vaćerav so adetja isi savena ko Roma, ali jekh isto adeti tano odova so čhinela pe papinja taj čurke, misirke, so phena. I o broj lengoro neparno. I Šutka i pendžarutni palo ićeriba i Vasilica. O šampioni bisterđa pe, romalen, ma bistren ni adale šampionen, adale romen so činena ine bakren, bravo, čhivena ki meni i phiravena ki Šutka. Sa adova amaro adeti, amari tradicija, ako bisterđam odova, amen bistra i amen e amaro anav. Ače me kratko kova vakate te isi dijekh pučiba šaj te vaćerav. Ajde, akana te da lafi neve. Ibrahim, samo jekh pučiba isi ma pana jekh puti, dali ka šaj nekoj tumendar te objasninel, ake ka vakera, pošto ka počina, neli, e kako Ibrahimestar, so asocirinela hem savo simboli dela i pača? I kolpita. Na, na, pača. Na, amenge nane, nane, na džanava da. Dobro, šaj te džana kotar avea amenge tu, kako Ibrahim? Me šaj. Ko prevod pifti. Samo moment, Gjuneš, samo moment, pifti, izvini. Ko prevod pifti. Znači, so značinela i pifti? Na džanav, na džanav. Kako Ibrahim, tu avea amenge kotar, tari Srbija najverovatno avea? Srbija, Srbija, Vranje, Preševo. Vranje. Te ove amenge sasto, o Allah, inšallah, neka kerel tu para but berša, te ove amenge sasto. E, akana, ki Vranja, interesno buti, već objasningja o Sebo so značinela pača. Pača ili o Gjuneši objasninda, jekh e duje dženendar objasningja. O Gjuneši. Znači, i o šero e papinakoro, čhivela pe o paka, hem o pre. I zumi kerela pe, mukela pe adaja te šudrol, i adaja sine pača, sir čhinela pe, znači. Pifti, pifti phena amen, dobro. Pifti, e, dali ka šaj te objasnine amenge so značinela, so asocirinela, so, savo znako, savo simboli? Na džanava, na džanava, na džanava so značini. Savo simboli na džanava, baš interesina ma i me. Dobro, dali ka šaj nekoj te vakerel amenge, ake taro akala gostija? Šaj me te objasninav. Ake pozdrav, e, seljami dži ko Seferi. Me nadinava deka stvarno ka vakerela, na ka zajebinel pe, so mangela te šalil. Na, vallahi, na, estagfirullah, ma agjaar. E. Ajde. Prvo seljami bičhalava ki tute, te gostonge, em sa te misafira so dikhena akava live, me na iklovava ko live, ali alo mange nešto krivo, so nešto but, nešto so mangena te keren nevo, a na džanena sar te izrazinen pe, a adava tano sa netočno. A me ka vakerava akana sar kerena sine amare pure. A so sian tu, Sefer, prvo počina kalestar. Vaker mange so inan tu ki vera, mislinava, topansko, me ka vakera mi biografija sa. Normalno, me sium topanlija, ali topansko, a inače, šunen ma svesno, ma ubacinen tumen ko mo muabeti, a savko erkjani mangava. Me modinama ko islamsko erkjani. E, koga te šuna amen, te ova insanja, te gradina ki amende insanluko. E, šunen, topanska, hem o baručije, najviše so kerena sine i Vasilica. E, akana. I Vasilica, o topanska, akana kerava tari tradicija e topanskonengiri. 12 čhivela pe o pani. Štom čhivela pe o pani e hajvanenge. Da, akana mora te le ine te gotovo. Na primer, duj guske, hem jekh te liljan jekh misiri, čororkani kere. A neko lela da bakro da. E, akana. Koga 12 čhivela pe o pani, akšameskoro te na šunel tut o komšija, Koga džaja te čhine e hajvanen, e gusken, phande e guskakoro muj, čhine, anea la andre, spreminea, ikalea o pora, sa jedno drugo, 12 kerola i pača. Andre ki pača čhivela pe o šero, i men, o duj pre, hem o duj paka. Kerola 12, a o džuvlja spreminena o sarme. Pakjarena o sarme. Akana savi ka keren, dali turakoskiri, dali kopanakiri, dali kadakiri, adaja, dali tendžerakiri, adaja sarma. Soske amen o topanska majnala ko zido, pravo ko muj avela. E, šunen akana. E, 13-ti, redinela pe ko čaro. Amen vakeraja saani topansko. Na vakeraja čaro, saani. Ma sambe. Oven hari seriozna. Ake me ka čhao mikrofon, izvini. E, 13-ti, mačkinela pe o saani hari sir, hem čhorela pe, redinea o šero prvo. Maškara čhivea, maškara ko šero čhivea jekh para. Redinea te o pre, i pak, i men, hem čhorea. 13-ti. Sabale 14-ti, avela tuke o polaznik, dogovorinea tu lea, dali ko 4, dali ko 5. E, akana zavisinela kozom džene phirena. Pačadžije, taro kher ko kher. Te but džene, počminea rano, te hari džene, hari pokasno. E, a 13-ti, o dat, na ine amen kupatilja toga, čorolipa, džaja ine ki banja. Ingarena amen amare dada. Nangjovaja, amare daja, amare šeja, redime, ko zido. Soske tajsa te uva, te oven spremna, sabaleskoro te phiren. E, koga phiren akana, šunen šukar, i topansko gili, te giljavav li tumenge? Aj, džilav, džilav. Ka giljava, aj, ka giljava, ka. Dik, me na phagava tumaro kejfi. Na, na, amen da ka uključina amen. Amen da ka uključina. Na, na, ma uključina tu, na mangava dueli. Me kokori sijum o Šaba Šaulić. E, elelice, pepelice, visoko letaš, blizo mi pagjaš. Akaja topansko. Eke kotar kaj avela o Vasili, aj ko vastoro leskere be daje, jekh buzu džani. Adaja topansko. Koga phagela pi pača, o polazniko phagela. Em i pogača. E akana, a o baručije, giljavena, kruška mi je kruška, i lovača. Bravo, bravo, bravo. E, šun akana. A te vakerav tumen, o gautne, o kovačija, a ola li ka keren mange, ola ine, o gautne kerena ine, čhinena ine bakro, čak. Šunen. A o topanska, guske hem misira, na čurke, misiri amende vakerela. Tačno. E, a o kovačija, ola tane cincajra. Ola na kerena ine praznikja. Ola esnafija. Ola tari mak dikhena ine kiltika. Ola na vikinena ine, na vikinena ine dervišen ko mevlute, ola vikinena ine Adnane. Ka pružinel pe, hem ka vakerel lenge: Brako cigani, ajde stajte večera. Hem uvredinela ine, hem poštujnena. Dobro, ko pravo sijam, samo ma te bezina ko agjaar. A, pravo sijam. Amende ko topanska, amende ko topanska, amari gili, topansko gili, čenčeno, akle i bana čenčeno. Haljove li, amende avela ine bašala o Feta, a ko kovačija džala ine Ilmi Baki. Tamam. E, so mangena panda, pučen akana, isi tumen potpitanje. Ajde. Ajde, Sevgil, puč. Pa dobro, ko prilika akana mora te vakerav deka nane te zamerinen nikoj, akate normalno amen kerem gelafi taro so vreme ko, ali mora te... Samo jekh minuti, Sevgil, jekh minuti samo. Da. Sevgil, jekh minuti. Oven saste so sine zajedno. Pozdravina sa te misafiren, so dikhena ka emisija, hem tumare te misafiren direktno, so tane ki direktna emisija. Me izvinava pe sarinenge, mora te napuština tumen, isi ma gostija ko kher, ale mange o čhave, i udžarena ma. Dobro, mange sa mesali. Selamun alejkum, ker selami te čhavenge, mo phral. O sasto. Vodin len ko ulica, nane dadeno islameske te kerel pe Vasilica. Vodin len ko islam, sikal len namazi, abdesi, tareti, gusuli, abdesi, namazi. Sergjul, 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 ka vikine le, ka vikine le javer puti le ato ki emisija. Sigurno. Pošto khuvgjam ko anav Selo, mora te šune ma. Rodava le, rodava le te kere debata, lea, abe, me kala, me na mangava kala lajfija te ova popularno. Ali te vakerel po čače. Na, na, ka ave ma da ki debata, ka ave, ka ave ma da ki debata, ma da. Šun ma. Jekh ajeti taro Kurani vakerela, euzubillah, bismillah. Vaker o čačipa, makar protiv tuke. Da, adava tačno. A te tu si. O čačipe mora te vakerel pe sa. Ačhen mange Devle. Isključina pe. O čačipe. Dobro, mange sasto, pana jekh puti ov sasto so sian sine akate. Me ka džav odma ko kako Ibraimi, pa posle adava ko Seferi, da? Kako Ibraim but šukar objasningja amenge akana čačipnaske o kako Seferi, ipak amen o Topahanska, tu da navedingjan, mislinava, neli, kako Ibraim, deka o Topahanska ki Skopje, odnosno najviše slavinela pe sine, neli, Vasilica. Ola obeležinena sine akava prazniko, te vakerava akana ki eks Jugoslavija, najviše sine prostranimi ki Skopja, kova so slavinela pe sine. Pa mo pučiba, dali, šaj li te šuna primer, tumende sar slavinena sine akava prazniko? Amen. Da. Lela pe živina, znači čurke, guske, pa ko čorore lena ili khanja bašne. Čhinena kurbani, kurbani te praznikose. Uvek i te teko, ko isi le jekh, trin, pandž, efta i poviše. O adeti aka ki Srbija, kote Preševo, Vranje, Bujanovca, ki Bujanovca i ćerela pe, šaj te čhinel pe čurke, ali jekh obavezno guska čhinela pe. Adija guska ačhavi po štarto dive, te ćerel pe večera i vičini pe gostija, ispratini pe i Vasilica. Amende ki Srbija, a i ki Makedonija, isi ciganski bal, i ćerela pe po jekh rat, kote o manuša džana, amende ki Srbija uvek džala pe, hala pe, pijela pe, platini pe konzumacija. I bare adetija, sar so e Šutkakere, ki Makedonija, o Topahanlije, nane amen. Amen ko anav e Devlesoro, i ćera i Vasilica, i ko anav o romanipe, e romsko tradicija, te na bistrel pe o romano anav, pominava stalno. Te bistrel pe o religije, jer i Vasilica nane phanli religija. Te i phanli religija, onda na valjani te ićerel pe i Vasilica, jer valjani te del pe sar so phenđe o phral so vaćerđa, namazi te klanini, a na i Vasilica te slavini. O adeti amaro akate i pogača i tani glavno, a tumende šukar phena i pifti. Amende i pogača, kote čhivela pe i para, ili tharela pe momoli i prvo rat, keda ićerela pe. A te neko phagela i pogača o angluno dive, a neko phagela o trito dive. I ka phagela pe na sar ko gadže so phiraj pe i pogača, nego dolela pe o domaćini ili domaćica, dolela i pogača ko ekvaš i phagela pe, a posle ulavi pe e avere manušenđe soj ko čher, ki sofra. I kolpita isi la baro značaj, naročito o kolo. Odova vaćerđe i o gadže. A te odova i tano jekh bratstvo, jekh ekipe, jekh sloga e čherutnengiri. I odova dela pe e polaznikose, keda avela o polazniko, sabale te polazini, ikali pe o kolo, ikali pe ili o kačiko, phena amen kačiko, tumen phena kopani. Kopanco, ja. Da, da, da. Ikali pe o kopani ili o kačiko, em nudinea le te pijel so mangela te pijel. Pijela pe, so pijela pe, a othare, adala duj džene lena pe, džana ko aver manuš. I ađahar redinena pe celo dive, adava ine zbližavanje e Romengoro. Jekh sloga e Romengiri, jekh mangipe ine te širini pe maškar o Roma. Odbor mandar. Kako Ibrahim, ačho, ka ačhova ko odova, dali ka šaj te objasnine amenge, dali džanea, u stvari, soske, te dogovorisina pe hari, dogovorisina pe ko phrala Ališkane, pošto but šukar tema tani akana, amen na vlezinaja ki nisave, te vakera, religija. Nego kava tano čisto sar so vakerda o phral. O mangipe tano akava o značajno tano buti. Adaleske da segoš akala kola kerena pes praznikja, te vakera, kote so o Roma označinena pes o mangipe maškar amende. Znači, akava tano o mangipe Romengoro. Kote so isi len jekh počituvanje jekh jekheste. Akana na mešinaja vi ke ni politika, ni koja, ništo, na, nane potreba, nane potreba. Jebote, amende tano buti interesno o purane adetija kote so kerena ine pes angutne vaktija. I adaleske da, znači, počesto me kerava lafi deka o purano vakti, o nakhero vakti, kote so o purane amare dada, dija, babija, papija so slavinde tane. Znači, ola ikerde pumaro phralipe, pumaro mangipe, em pumari koja. E akana buti, isi dosta butja kote so šaj te kerel pes lafi taro o sa okola. Me angleder, znači, vakerdum o prvo početak, vakerdum deka nane slučajno akala praznikja so avena tane. Nane slučajno akala so slavinena o Roma. Na kova ko gadže. Cida e gadžen. Da. Ko interes e vremeskoro, znači, akava tano adava kote so amen ikeraja amaro mangipe. Da. Me bi mangav. Akava tano adava so amen o phralipe ikeraja le. Dobro. Akava tano edinstvo. Guneš, akava o mangipe e Romengoro. Da, Guneš, agjaar, te akana, adaleske da o ajbe, o džajbe ko khera, znači, dali o džajbe ko khera, adale diveske, kote so avela o polazniko, pala adaleste. Znači, amen lena pes amare phure, znači, familijarno, džana taro kher ko kher, adala so družinena pes, kote so mangena pes, ola slavinena o mangipe e Romengoro. O ekipe e Romengoro. Guneš, dali šunea ma? Šunea amen? Dali šunea amen? Šunava me. Dobro, Guneši, najverovatno isi le tehničko problemi, pa hari kasninela leste. Dobro, kako Ibrahim, dali ka šaj te vakere amenge, ili Guneš, dali ka šaj te vakere amenge savo simboli isi e guska ili e čurka, ili pa e misire, so vakergja o kako Seferi, soske baš akana, so asocirinela, da, so mangela te vakerel Vasilicake, so isi vrska akana i Vasilica e čurkaja ili guskaja te čhinol? Ače me ka vaćerav, so šunđum i so čitinjum. Angle o gadže phelena pse amenca i vaćerena tumen ako lelen zastava barjako, valjani te čhiven e Vasilica ate sar simboli e Romengoro. Znači, i Vasilica phanli e papinja, e guska. Sar so vaćerđum angleder, o gadže vaćerena da ine poplava, o Roma kataslon, i o Devel frdinja lenđe e gusken, e papinjen, te spasinen pe. I on uklinje ko papinja, da, i da. Odova je o simboli e guskakoro. Kako i vreme. Ali guska, ako me logično mislinava, aj ka vakera mi logika. Ako spasingja ma adaja guska, so isi te čhinav la me, me akava kazninava la, na te zahvalinav ma e guskake, primer. Tačno, tačno. Adava i tačno. Spasinja amen, amen čhinav la sar kurbani. Nane logično, neli? Nane logično, tačno. Ali ađare vaćerđe o purane ili me vaćerava. A odova akana te misline, tu čhine okova so spasinja tut. Da, sar, da. Sar, phenela isi o dujto, pučhlja o Devel, ko spasinja tumen? O, phenela i guska. A me, na tu i guska amen spasinja. I odolenđe muklja pani ponovo o Devel i potopinja. Dži kote okola najverovatno problemi isi len kako Ibrahim, isi len problemi e internetea. Na, nane te dža ko pučiba, nego manglum te mukav jekh tikno prilog so spremingjum, pa nadinava ma deka ka objasnina posle adava, ka beša ka objasnina, znači, adava da prilog, a bi zamolinava sa amare dikhutnen, hem tu da kako Ibrahim, te dikhe akava prilog kova so pripremingjum, a šaj nešto i te dikha da soske tano agjaar, sar soj tano, znači, agjaar. Православните христијани денес ја слават Стара Нова година, а утре Василица. Вечерва, според стариот календар, ќе се прославува дочекот на Стара Нова година. Ако некогаш вечерта 13 јануари Стара Нова година се славеше речиси исто како и вечерта 31 декември Нова година, сега воопшто и не се чувствува славеничка еуфорија во градот. Граѓаните се сведоци дека до пред десетина години се правеа подготовки, се организираа големи прослави, а повозрасните Стара Нова година ја дочекуваа со маски, посетувајќи ги домовите. Славите ли Стара Нова година? Да. Стара Нова година или Нова година, која повеќе би ја славиле? Нова година. Така, зошто е Стара Нова година некако во последно време се послабо се слави? Не знам. Вие славите ли? Да, ќе славиме. Во друштво? Во друштво, да. На работа сум, не. Така. Не. Зошто еве сметате дека Стара Нова година не би требало да се слави? Треба да се слави, кој може нека слави. Да, но јас сум на работа, нема да славам. Па се слави, сурово во Делчево се слави. Така, еве, дочек на Стара Нова година вечерта, дали младите веќе слават? Па слават, зависи, некои слават, некои не слават. Зависи од генерацијата. Вие ќе славите? Па ќе обележиме. Па да, се слави. Дали не повеќе од некогаш или сега повеќе? Па мислам дека сега повише слави. Вие ќе славите ли? Да. Дали ќе славите Стара Нова година? Дома. Ќе славите ли Стара Нова година? Дома. Многу повеќе. Како не се славеше? Е, ние одиме вечерта, по цела ноќ на сурова. Славиме през денон. Пиеме, јадеме, спиеме. А сега младите се помалку ја слават. Младите нешто. Младите, старите не слават. Порано старите славеаш и правеаше дете, сега младите само деца, по пари одат, иначе нема веќе тие дете за сега. Порано се собираше, соберат месо и ракија, па на една кашча, додека не испијат ракијата и месото да изједат, ако и не им стигне, па заколат некоја овца и додадат. Не, не стигаш. Во некои краеви оние кои не кршеле погача со паричка на Бадник, тоа ќе го сторат вечерва. Народот ја слави Стара Нова година во чест на светецот Васили Велики, но и како обрежување на Исус Христос. Василица кај нас се слави во сите православни храмови. Многу семејства ја слават како домашна слава, а оние кои го носат името на Свети Васили Велики го слават и својот именден. Свети Васили Велики е еден од тројцата најголеми црковни учители од четвртиот век. Роден бил во Кападокија, завршил школа во Атина. Бил голем христијански филозоф, а се прославил и како епископ и заштитник на чистотата на православното учење. Свети Василиј Велики се упокоил на овој ден во 379-та година. E, akana, znači, ine amen adava šajipa te dikha hari i o gadže da sar slavinen. Ola tvrdinena deka o Sveti Vasili, sar so šungjem već ki anketa, deka lengoro i tano dive, ili pa te vakera Stara Nova godina slavinen. Godina. Dali akana amen o Roma da ko niso način spadinaja ko akava? Ake ka puča e kako Ibraime, pa posle e kako Sefere, em ka dža ko Gjuneši, ako slažinena. Palo mo godžalipe, o romano, i romani Vasiolica i tani phanli e Romenca, a na Sveti Vasilije. Amen čače ijam le 200 berš ki Sparta, ki Grčko, kote beštinjam i kote živinjam. O Vasilije Kapadohijski, Sveti Vasilije, ov i tano jekh baro manuš ko pravoslavlje, ki Grčko, ili ko pravoslavna gadže, ko hristijanstvo. O romanipe nane phanlo e crkva niti Sveti Vasilije. Amen bi slavina i o anav lesoro, i ka ovel phanlo te ćera di jekh adeti, phanlo e hristijanstvo. Amen nane amen nisavo phanlipe, odova kategorički potvrdinava. I Vasilica slavini pe sar romano prazniko bidžuko, a na religijsko, hristijansko ja di jekh aver. O Sveti Vasilije slavini pe palo julijansko kalendari. O julijansko kalendari ićeri i Stara Nova godina, a o gregorijansko ićeri i Nova godina soj katoličko. A akija phena o gadže srpska Nova godina, nane srpska, akija i pravoslavna Nova godina. Ićeren la o gadže i odova sar ićeren la, bisterdili, amenđe zabraninje te ićera i Vasiolica, ako perela tumenđe ki godi. Zabraninje policija te ićera o romsko balija ki Srbija. Prekinimi i slava i Vasilica. Amen ićerđam la uprkos e policijakoro, uprkos e gadžengoro, amen ićerđam odova, keda o gadže bisterđe la, mukle la, a akana henez džangavdile, dolinje te ićeren i Vasilica, odnosno i pravoslavno Nova godina. Odgovor. Te ove mange sasto kako Ibrahim, Sefer, kako Sefer, akana ka džav tute odma o e pučibaja, dali ka šaj te objasnine amenge, pošto topansko sijan, a me adžikergjum e topansko te avel, dali ka šaj te objasnine amenge religiozno na kako avdives, pošto na mangava, pokušina te izbegavina adava, soske avdive ka kera amenge lafi, znači, sar slavisalile, sar so već navedingjem, sar slavingje amari purani, o pure, amare sar slavingje i Vasilica. So asocirinela, so simbolizirinela i Vasilica adalea so ake te na polazinela ili polaznikoja te kerel pe. So i adava? So asocirinela? So, dali ka šaj te objasnine? E, akana šun mo, pale vakerav. Šukir, hamdi kerava e Allaheske, so amen o Roma, so odstraningjem akava prazniko Vasilica, so amen poviše poštujnaja amare muslimanska, islamska praznikja, šukir so odstraningje akaja, akava dive Vasilica. Pošto amari romani tradicija, amen o Roma, amen na dikhaja sine dali islamsko ili hristijansko prazniko, amen o Roma sine sa slavinaja tu, Segi mo čhavo. Amen džaja sine Sveti Ilija, Letnica, Vasilica, Božik, nane kova prazniko, dali Majka Velikden. Marija, Majka Marija da kere. E, oja, 14. avgust džana ine ki Letnica. Ki Letnica, e, tačno. A, dali Božiko, dali kova, slavinaja sine, dali Velikdani, sa o praznika. Ama šukir, hamdi kerava me Allaheske, so amen o Roma, so but akana ko posledno momentija, isi sar gradisalili amende i džamija, Hamdi Paša džami, šukir, elhamdulillah, so jako, jako prihvatinge o dini islamijeti. Jer vo šaj te vakerav tuke, angle sine ki Šutka slabo semane. Hem slabo ko islam manuša. Amende sine vlinela o dervišluko. Hem avela sine jekh hodža adava bastonea, so kedela sine arife, pijandžija, pijandžijengoro, daja sine, o kako Dilaveri, Allah rahmet eylesin, nuri šaz olsun, ov sine derviši, i dena sine jasinja. Ama, akala praznikja. Hem mo dad, na samo kako Dilaveri, hem mo dad. To, šun, te dadeske anena ine khere, to da sine pojaver. Šun, o baba, Tarzano Ismaili. Ma, čima te glena. Dobro de, ajde. Amaro, herdile, herdile me akja odma. Herdile me akja odma. Dobro. Dobro, inače, o, kako, Seferi džanela pe me dadea, znači, dosta vreme zajedno družisarle, zajedno i adaleske, znači, emocionalno. Me mangava samo te vakerav, emocija, emocija mudarela ma but. Me sum zahvalno me Allaheske, amare Allaheske, so o Roma cvrsto akana so ikerena pe ko islam. But sum, džane so, toma panda pakati ura. Ma bistren tumaro tareti, tumaro gusuli, tumaro abdesi, tumaro namazi. O Allah rodela čistoća, prvo i čistoća. O Musa kova gelo ko Sinaj, ko ki goras, ki planina, sar nekoj so na džanela, vakergja leske o Allah: Ja Musa, ikal te sandale, akava than tano sveto than, akava tano čisto than. Adaleske o Allah mangela čisto, i čisto da amen da te la, te ola amaro tareti, amaro gusuli, amaro abdesi, em te šuna o ezani, o kameti, priprema za namaz, te vlezina ko namazi, amaro čekat amare nakhea. Ki phuv te ol, sežda te pokorina amen amare Allaheske. Kako Sefer? Jer o namazi, o namazi cidela e manuše taro lošna bukja, dunjalučka strastija i dunja asavko magneti so cidela e manuše. Ma te dikha o sevgjuli so kerela, ma prekinen. Ma te dikha o sevgjuli so kerela, nego o Allah so rodela mandar. Akava prazniko, Vasilica, keraja sine le popularno, sine ko Topanska em ko Baručije. Eventualno, kerena sine le o gautne da. Eventualno o gautne da kerena. E akana, mangava te vakerav tumen, sevgjul, amende o Topanska, koga avela sine akava prazniko, Vasilica, vallahi, hem o Baručije, but održinena sine. But precizno kerena ine akava prazniko. A o katolikja slavinena sine 24. decembar, Vajna. A o katolikja slavinena. A ortodoksija akana slavinena. 7. januar Božik, a Vasilica Stara Nova godina, ortodoksko. Okej. Amen o Roma slavine Sveti Vasili. Amen o muslimajna dužna siem, našti na smine te kera inkjari taro akala trin lila, sar na primer Tevrati, Zeburi, Indžiri. Amen amaro imani pale ko Kurani Azimušan. O Kurani tano jekh furkani, kova tano čisto, džane kova le jekh pirinči, o bar frdea, o čisto haja. Amen agjaar i kera o Kurani. Kako Sefer, na ka zamerine mange, na ka zamerine mange, Te pučav tu nešto, pošto akana mada izbegavindum dosta akava religiozno te kera lafi, pošto avdive pandaj puti vakergjum deka mangum te kerav lafi samo sar sine porano, znači i sar slavingjem porano i Vasilica, sar amen doživingjem i Vasilica, soj tano, te vakerav, o simboli tari pača, soj o simboli taro guske, soj o simboli taro misiri, soj, znači, adalestar kera sine lafi? Oja, Sevgjul, šuži emisija kerea, šukar, sar sine amare poranešna tradicije. Ko zamane pejgambereske da, but verujnena sine ko kipija, ko statue, amen da ma te ova asavko narodo, te bi šukr, elhamdulillah, da e Allaheske, so akala bistergjem, i kera amen ko dini islamijet. Akava so, akala emisije, na trebela mo, halali ker mange, halali ker mange. Ma te potekninen. Ale vari, čhigjen men ki vrekja, phanen men ki vrekja, frdingjen men. Hič ma te kera akala tradicije, akala tradicije da. Oja, lafi, uopšte. Pošto siem ko adava, ajde kako Sefer ka pučav tu direktno, akana jekh lafi, sine mande, na džanav dali pratingjan, o hodžo Imeri da isto katare kergja mande lafi ki emisija. Em, zapravo but džene da podržingje leskoro o izlaganje kova so akate dengja. Vakergja, agjaar, ka citirina le hari, vakergja deka muslimani trebela te ol celo berš. Muslimani. Adava značinela prvo te počina amare zadačenca. Me agjaar akana ka pokušinav akava te precizirinav, ne? E, agjaar, ako keraja lafi, so trebela jekh muslimani te počinel? Te počinel prvo te kerel, prvo trebela te počinel, te kerel adathare buti te na čorel, te na hovavel, te na manipulirinel, te na živinel po socijala, te na, neli, akana ka vakerel tuke kako Seferi o čačipa e Allaheskoro. Me sar so lava ka učine, son. Dikh akana, isi jekh šužo odgovor. Sostar sostajmo o Kurani. Dikh akana. Te vakerav gadžikane, za da te haljon da o gadžikane da, hem ka kerav romane da. Vakerela, Kuran je sastavljen od tenzila i tešbiha, koji je došao kao jedinstvo, uputa i rehber čovjeka koji vodi do ahiret. E akana, akate isi tu tenzil hem tešbih, o Musa angja o zakoni, akana, o Isa angja o ruhanijeti, o Hazreti Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem angja o tevhidi, o jedinstvo. A o tevhidi tano te potvrdine deka jekh Devel isi, javer Devel nae. La ilahe illallah, hak Muhammeden Resulallah. Dobro. Akava tano. Rehberi, vodiči e manušeske, kova vodinela le ko ahireti. Ajde ka vakerav me pomoderno, ov i tano i navigacija, neli, o Kurani tano i navigacija koja so anela amen taro jekh cilji dži ko adava cilji kova so trebela te džal, pravilno cilji. Znači navigacija, putokaz, primer, putokaz. Džaja ko kermes, džaja ko kermes. Ko kermes, adala so isi ljuljaške, kova. Džaja dikheja akana adava strelačka. So strelinea za te dobine nagrada. Dela tu i puška. Soj to cilji? Te pogodine i desetka. Amende, o islam, o cilji amaro, te ova te približina amen, te ova tela ko šatori ehli bejteske. O ehli bejti spas, o ehli bejti tano jekh gemija, jekh brodi, kova spasinela e manuše. Adava tano ehli bejti. Slažinama, slažinama. Akana te irana amen pale, ako slažinea tu kako Sefer, te irana amen pandaj puti ki tema, pošto i tema i tani pandaj puti. Sar slavingja amare phuri Vasilica. Znači, ma te naša tari tema, nego te ikera amen, ako slažinea tu, ki tema, te završina, panda hari soske isi amen panda 10 minuti, a pa mi bangav sine samo dali ka šaj te objasnine amenge, kako Ibrahimi objasningja amenge but šukar, znači, sar slavinela pe lende, pa amen te dikha dali isi i razlika o porano, znači, so slavinena pe sine, sar slavinena amare phure, keda mora kava te vakerav tu, akate dava tu potpuno pravo deka na slažinela pe islamsko religijaja, me da slažinama ko akava punkti, deka pretežno amare phure keda slavinena sine, znači, pijena sine alkohol, džana sine ko manuša, hem adate, ko jekh način, slavinela pe sine alkohole. Dali, primer, ko adava vreme, ake tu avea da, dali vremestar, mora te vakerav deka tu sian sine but andre, džanea sostar kerava lafi, sem ane da, znači, ola da sine religiozna, adala pophure manuša, kola so ine religiozna, soske ola slavinena sine, soske podržinena sine, dali ola grešinena ili taro bindžardi kerena sine? Dikh akana. O islam tano asavko jekh poniznost, mora te ove poniznost, prašina te ove, ali dikhe jekhe manuše, kova so džala greška. Družin tu leja, ma izbegin lesta. Šunea li? Družin tu leja, ma izbegin lesta. Ama ma prihvatin leskoro drumo, dok te ane le ko to drumo. Haliljum tu, haliljum tu. Ko to drumo. Okej, te irana amen ko akaja tema, pana em te šaj te završina akale temaja. Amen džanea deka već akate navedingjem, amende ki Makedonija mora te vakerav deka but džene i na slavinena da više i Vasilica, sigurno nane, znači sa, ni, si dosta ni Gurdani, ni Erdelezi na slavinena. Elhamdulillah, elhamdulillah. Ama akale slavake me ka kerav jekh emisija kote so ka ove tu da povikujmo, ali te ka povikujna javere da manuša hem ka debatirina i slava hem i religija, o praznikja hem i religija. Kote tane o vrednosti e praznikogere, o Allah, o Allah kuranski, šun ma kuranski, kuranski. Ko Kurani pišinela, o Allah vakergja agjaar. Amare štar najbare masekja so slavinena pe, kuranski. Šaban, Redžep, Ramazan, Muharem. Da. Ale veli. Da. Akala tane štar bare praznikja. Ka kera akale štar emisija. Tikne bajramija, šun. Isi amen pahari. Isi amen tikne bajramija, isi amen bare bajramija. A amenge, e muslimanenge, stalno bajrami tano i džuma. I džuma. Jer o pejgamberi vakerela, mukhen, ajeti da, mukhen tumare bukja, vakerela, džan, kldinen džuma, len najšuže šeja, uraven tumen, e najšuže mirisja, prskinen tumen. Amenge svako petok tano i džuma. Tačno. E, akana, dali, ajde, ka završina akana ključno lafi, isi ma ključno pučiba, e kako Ibrahimeske da, hem tuke da kako Sefer, me ka počinav taro kako Ibrahimi. Kako Ibrahim, dali jekh religiozno manuš šaj selam te čestitinel jekhen akana okole manušeske kova so slavinela asavko prazniko, dali tano akava ugledno jekhe manušeske kova so i muslimani te čestitinel vavereske, znači, so nemuslimani ili ne kerela pe ko odredbe muslimanska, te čestitinel leske leskoro bučuko? Ako i pravo manuš, i ako i Devlesoro verujini ko Devel, ov ka čestitini lese. Jer, phenela ađahar, me na jum ništa protiv muslimanluko. Međutim, nane i tema akala emisijakoro o muslimanizam. Me šaj te phandav ma i akana te pučav amale, pa sar phenela pe, me pačava, aver Devel nane sem o Allah. So phandela akova džandipa, so phandela, me pačava so aver Devel nane sem o Allah. Ov isključini sa avere manušen, avere religijen, on samo postojini o muslimanizam. Dobro. A phenela pe jekh i o Devel. Te jekh i o Devel, onda o Allah amaro Devel i o Jehova amaro Devel. Kova i tano amaro Devel, o Jehova dali o Allah? O dujto, o nacionalno pitanje, o pučiba. Đorđan, setin, ma siga ka dav le odgovor. Šaj te šune ma hari. O nacionalno pučiba, taj o religiozno, isi len razlika. Akava te arakhe to anav sar Rom. Te na bisterđol te pendžari tu o narodo palo nesoste. Te negujne to adeti, te negujne ti tradicija. Tradicija, anav, običaj, anav te arakhe. Odova. A i religija, sar religija, nane zabranimi tere bilo koja religija. A o dujto, ko islamizam but zabranimo o nacionalno pitanje te arakhe. Samo arapsko čhib poštujini pe više nego i romani. E sose me akana te sikljovav arapsko, ja te džav ko raj, te dolav te vaćerav arapsko. Sose odova? Okej. Te džav ko raj, ali te vaćerav romane, a na arapsko. Kako te ove mange sasto, kako Ibrahim, me bi džav ine odma jekhe pitanje, akate, akava prašanje isto ka puča e kako Sefere, kako Sefer, dali jekh muslimani smejnela ili pa te vakerav dolikujnela jekhe muslimaneske, jekhe manušeske, kova soj tano taro islamsko veroispovest, dali dolikujnela leske te čestitinel, te vakerav, i Vasilica javereske, kova so slavinela, iako ov korkori sar muslimani na slavinela? Dikh, amen o muslimanja, amen isi amen amaro zakoni, kova anavi tano šerijati, postavimo. Vakerela: Euzubillahi mine šejtani radžim, bismillahi rahmani rahim. Efali mukelefin. O efali mukelefini tano samo razumno manušenge. Razumna manuša, koj so haljona o dini hem o islamijeti, kova isi le ofto točke, štari tane dužnostija, štari tane zabrane. Amen živinaja fik, vakerela pe, šerijati, zakoni postavimo. A o zakoni tane le ko delo, trebela adava zakoni. A dodeka amen te čestitina nekaske prazniko, nikaske našti zabranina. Allah mukhlja e manuše i slobodna volja, neka odredinel, neka dikhel o čačipa, neka odredinel pe, neka kokori pes, neka ispitinel. Jer akava telo, akava telo amaro tano fizičko telo, potrošen materijal. Ama te dikha duhovnost, kova tano večno, ov tano neuništivo, na uništinela pe. Okej. E akana tu, kako, ajde ka postavinava agjaar o prašanje. Kako Sefer, dali tu ka čestitine te vakerav e kako Ibrahimeske akana i Vasilica? O, me samo džanaja, nae te vakerav leske, na primer, ov sasto, a nae te spomninav o anav. Ov sasto, a nae te spomninav o anav Vasilica li, kova. Ov sasto. Dobro. Sine Nova godina da, Nova godina da. Ne, so bahtarea ma e. Tu, so, me na bahtarinav tuke ništo, ništo na bahtarinav tuke. Samo ov sasto ka vakerav tuke. O Allah neka mukel po rahmeti upra tute, upra te porodicate. Ništo ja. Dobro. O Devel zabranini li te čestitine ma e i Vasilica, me slavinava, tu na. Pa me šunea li so vakergjum tuke amende ko islam. Isi tu ko efali mukelefin, štar dužnosti, em štar zabrane. Adale, amen. Amen, adale sar živinaja. Šun, te arakhe to anav nacionalno. Je aver pučiba o islamizam ili me i ko islamiju. Na ka dža, me ka mangav te, akate te kerav jekh tačka, soske ko interes e vremeskoro već sat i 38 siem, znači ma te preterinav, ma te ov banalno. Dali amenge šukar avela, ako ikljola jekh hristijani, hem čestitinela amenge, hem kerela amenge mubareko o Kurban Bajram? Isi političarja ikljona, hem čestitinena amenge amaro mubareko Bajrami, iako i tano hristijani. Dujto pučiba, akana slika baš, me mukljum slika ko socijalna mreže, kote o Zoran Zaev, ko jekh mevluti bešela, hem phagerela pe pre, hem tano odote. E, akana normalno deka amenge pasujnela akava, neli? Amenge šukar avela koga jekh manuš, kova so nane islamsko veroispovest, nane orientirimo, ama čestitinela amenge. Amenge akava but prijinela, neli? Vakeraja bravo, dik. Tolerancija, šukari. E, akana mora te reflektirina akava kozom amare granice sar islamsko, te na čestitina nekaske, akava normalno individualno prašanje, sekoj peske šaj te odgovorinel, me akate neutralno ka ikera ma, nego manglum samo jekh, te dav jekh tikni mri, taro mi perspektiva te dav, deka akate ki Germanija ikljola o političari, ikljola i predsedatelka taro parlamenti, hem čestitinela, primer, o Kurban Bajrami muslimanenge. Kana me korkori isto mora te vakera, me sar Sevgjuli, da me da čestitinava isto i Nova godina ili Vasilica nekaske, iako me na slavinava Vasilica. Sevgjul, Sevgjul, nane, Sevgjul, nane. Šun ma, šun ma. Kod sekoja nacionalističko verovanje, isi le pi politika, privlečuvanje na narod, samo za glasanje, dodeka i vera but razlikujnela pe tari politika. Ka haljova amen. Kako Sefer, ma le mange akava za zlo, molinava tut. Ako i politika kerela lafi ko interes sar te sikavel e manušen, sar te cidel e manušen, amen sar muslimanja dikhaja sar te odbacina e manušen. Akaleja amare postupkija sar so Me tuja ka ovava amal, me tuja ka ovava amal, dodeka me na usvojinava, me so mangava tutar te prihvatinav. Prihvatingjum li adava, lelum li, posle na pendžarava tu, Sevgjul. Agjaar. Adava te ovel tuke jasno. Kako Sefer. A i religija, šun ma, a i religija vakerela agjaar. Koga o Hazreti Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem, bešle, Ebu Bekiri, Omeri, Osmani, Hazreti Alija, koga pučlja len, sar mangena ma? Svako dingja po mislenje. Ama koga alo dži ko Hazreti Alija, dikh savo pitanje akana, savo odgovor dingja o Hazreti Alija. Ja Resulallah, vakerela, mangava tut sar man so mangava. Znači, okej. Halilem kako te mange manuše, ač, te mange manuše, sar me so mangava man mo telo. Le akana jekh su, posa tu, te osetingjum adaja dukh ki mande, ma te dukhavav tu da. Jer bo rušinea li jekhe manušeskoro kalbi, o islam, o šerijati vakeri, rušinea i Kjaba. Dali ka ove spremno ki akaja tema te povikujnav tut te kera lafi? Soske akana i tema i tani. Tu džanea, babo, tu džanea, mo čhavo, de akala me na iklovava ko lajfija, me iklilum specijalno akale, akana tute ko lajf, me na iklilum duj lajfija iklova. Jekh so iklilum ko Šeh Tahiri, em akana. Džanea soske? Samo amare Roma ma te slavinen akala praznikja, ma te mukhen o Bajrami, ma te mukhen i džuma Bajram. Me mislinava deka sarine akava akana već svatinge. Ko interes e vremeskoro, kako Sefer, ka mora, znači, te završina emisijaja, me pana jekh puti zahvalinava ma sarinenge pojedinačno, o Sebo da, o Gjuneši da so sine, znači, avdive, ma te bistra len, ola isto, o Gjuneši najverovatno pali isi le problemija tehnička, sar uvek, ake le pozdravinava le isto, hem sar so vakergjum, ka beša, ka dogovorina amen, kako Sefer, valjda ka uspinav te ubedinav tut te ava pali. Kerav jekh pučiba isi ma, molinava ma tumenđe. O cili, sako narodosoro. Pobaro pučiba i tano nacionalno nego religijsko ko jekh etnosi, a naročito ko Roma. Ako amen o islamizam čhiđam upreder o nacionalno pitanje, onda o Roma ka našalđon, ka dola arapski te vaćera umesto romane. Kova kako, halali ker mange, na džanava kozom berša isi tu. Kozom berš isi tu, izvini? 66 berš, popureder tu. Mane isi ma 63 berš. Adoleske vakerav tuke kako. Respektirinava te berša, respektirinava tut. Agjaar, agjaar, ov sasto, ov sasto. E, šun akana. O islamizam, isi ma respekti ki tute. Te šuna amen. Kako Sefer, ako dozvolinea samo. Sevgjul, te dav le samo jekh odgovor. Te dav e kakoske ek odgovor. Kako? Dobro. Amen. Ni, o islam tano nane presila. O islam nane sila. O islam tano ljubov. Haljova kava jekh. O islam ljubov. Amen. A koga ka izbinel o ljubov, koga ka sikal po ljubov ko megdani, onda izbinela jekh jak, kova vakerela pe ko anav ašk. Džanea so phenđe o čhibajne ko jekh vakti. Phenđa, i vera e albansko i tani albanizam. O čhibajne. Kako, phenđe. Mame, na mangava adava te khuvava ko adava, mangava te vakerav tumenge, na mangava te vakerav tumenge. Sar akana, so isi NATO. Kako, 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 kako? Sar so isi NATO. Hem akava, o NATO ko Brusel, a o NATO tano e Romengoro i Šutka centar. Dobro, za Roma, za Roma, Šutka. Kako Ibrahim, kako Sefer, akana hari našlem taj tema, da, pali ta čhova, znači, ki avdisutno tema me pokušinava te cidav. Amen o Roma, amen o Roma, amen o Roma nikada na živingjem tradicija, na lilem srpsko ili pa nesavi javer tradicija. Amen ki Šutka živingjem čisto romani tradicija. Ama elhamdulillah, e Allaheske so ulem, so prihvatingjem o islam. Inšallah panda poviše neka izbinel. Amen. Sa me phralja, sa me phenja. Džamije te praven, škole, škole te praven. Umesto džamije so gradinena, škole kote sikljon o Roma romani čhib, istorija i kultura. Kako, šaj li te vakere amen kova veroispovest isi tut? Me, islamizam. Oja. Muslimani vakergja, vakergja. A, elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Ja, šaj biti te vakerav. Da, da, nane potreba, nane potreba. Amen siem već ko krajo, kako Sefer, em kako Ibrahim, ko samo krajo siem, agjaar. Mangava jekh tikno samo citati te dav, dokolku slažinena tumen, agjaar. Sekoja jekh manuš trebela individualno korkori te arakhel pes. Akava tano lično mro jekh misliba. Deka korkori trebela te dikhel so leske paririnela. Vozrasna manuša siem. Ako mislinaja deka trebela te neguina amari tradicija, hem amare adetija, onda ka neguina amare tradicija hem amare adetija. Ako smatrinaja deka trebela te da amen ko islamsko veroispovest, znači te celo amaro životo te na ovel više samo volja amari, znači, nego o šahadeti ko adava vreme koga kerea le, istovremeno kerea jekh kontrakt e Allahea. Ti volja nane više, nego e Allaheskiri volja, hem prema e Allaheskiri odredbe kerea tu. Tako je, mašallah, mašallah, mašallah. E akana, e akana. Ali, me smatrinava deka tano jekh individualno buti akaja. Deka trebela te dikha, dokolku opredelinaja amen e islameske, na smejnaja, ni o islam da na dela, te kera okolenge šteta ili te na ova lenca te sprijateljina amen ko nesavo način, hem te na da lenge vas, hem te na integririna amen, hem te na da vrednostija, amen o muslimajna, akate dava e kako Ibrahime potpuno pravo, trebela da šaj amen da sar muslimajna poviše te investirina ko nesavo način ko škole, ko amare integracija, ko amare mogućnostija te ovel amendar nešto. Znači, amare čhave te džan angle, te džana. Ama amare Sevgül, isi amen, Sevgül, molim te, stop. Isi amen škola ki Šutka, soske vakere deka nane amen škola? O Ajdin Rufat isi le, phraja škola. Isi amen škola islamsko. Na, na islamsko samo, ač. A nane samo islamsko, nego te, deka kana, ako amen, kako Sefer adaleske, ako amen samo ko islamska škole džaja, samo Kurani čitinaja, ka ova unazadime, o narodo džana ko svemir, mangena te otkrina. Isi amen škole, šukir e Devleske, ki Šutka, sredno, osnovno, sa isi amen. Soske, amen ačhile, amen siem ko predsedatelstvo, isi amen amare lidera, kova siem ko predsedatelstvo, e akana hari so gubingjem akava berš. Soske o Roma, potkupime sine, potkupime sine, na glasinge pravilno, a akana adaleske ka patina, dži koga ovela o glasanje. Neka oven saste, akala da so sine dži akana, inšala ka aven neve, a ola, akala neve ka vodinen amen pošukar, ko selameti ka iklova, amin, ja Rabbi. Amin. Ake, već 2 sakja, mangava tumenge šukar rak, te oven mange sasto so sien sine akate, ko asavko jekh konstruktivno, znači, ajde debata ka vakerav, nane akava nešto akana, nane zamerke, nego sekoj ko niso način kerela, taro postavi, tari pis perspektiva, mangela normalno te branil postavi adava so mislinela deka i tano agjaar tačno, i nane akate nisi zamerke, me nadinava ma deka o kako Ibrahimi nane te zamerinel, ni po kako Seferi, ako me vakerava avdive, znači deka završinaja akale i emisija, em deka dokolku isi potreba, dokolku predero i romani čhib i kultura i tradicija, a na o islamizam. O islamizam e Romenđe na dela ništa, a i kultura i tradicija i Romengiri i romani čhib. Arakh i romani čhib, bistrela pe, vaćereja makedonski. I me vaćerava srpski. Romani čhib na vaćera lafi. Molim te, molim te. Kako, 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 kako? Šun. So isi ma akava. Kozom so Allah odredingja. Akava, so dingja ma 1 dinari. Ili akava kher. O kralj da kako na lilja i pharadi čorapa peja. Mislin te ahireteske. Muk o tradicije. Muk o, mislin te. Akava telo, akava telo potrošen materijal. Akava šej potrošen materijal. Me mangava akate te hav te pijav ko akava sveto. A okova so na džanava, o hovavno. Odova neka džan, so na dža, so na moline e Devel. E Devel. Ja, Severdžan, Sevgül, ker mange halali, pozdravina sa te gosto, halali, halali, sa te misafiri, sa me phralen, nešto te grešingjum, halali keren mange, aman, aman, aman. Halali, o phralja da, so te gostija, so sine ki akaja emisija, na dikhava komentara, kerava lenge sa seljami, okola da so na mangena ma, okola da so mangena ma, okola da so mangena ma but, me but mangava len. Vallahi, billahi, tallahi. Kerava sarinenge seljami. Isto e kakoske da, e kakoske kerava seljami, but mangava tu, kako. Samo kako. Ma molin e Devle te ačhove pana 1 sati. Te phen Devla, ačha ma pana 1 sati te živinav. Mane ma. Agjaar, kako Sefer, kako Ibrahim, ako šaj akate samo me akana mora te džav, hem te vakerav tumenge jekh. Kako Sefer, amen tu džanaja tu, amen pendžaraja tu, kozom tu pomožine, hem kozom ki duša sijan meko, hem sar okola krotko bakro, adava džanaja, koj tut pana popaše džanela tu, ake sar me, me džanava, znači, deka tu e kirake than mukea, prema adava nikoj nane te zamerinel. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Probina, probina, estagfirullah, probina. Me džanava deka tu sijan, znači, savo sijan, džanava, i adaleske, da, sijum sijajno, grešniko sijum me da mo, Sevgili mo čhavo. Me da sijum najbaro grešniko ki dunja. Na sumninaja deka nekoj akatar ka zamerinel, ni taro dikhutne, ni pa me lično na zamerinava, nadinava deka kako Ibrahimi da, pošto ov i tano profesori, ov džanela i te oprostinel ili pa te na adava akana te lel ko niso tefteri kalu te pišinel, nekako te štepinel manuše, asavko nešto na kerela, me sijum ubedimo adaleske te ačhova, amen siem Roma, mangaja amen, poštujnaja amen, trebela da agjaar te ačhova, me inum ko seko slučaj, znači, zahvalno prvo so sien sine sarine, sar o Sebo, sar o Gjuneši, isto, tu kako Sefer, normalno i amaro kako Ibrahimi da, te oven mange saste so sien sine me gostija, sigurno ko javer prilike ka dikha amen i pokonstruktivno, poopšteno ka kera lafi, te oven mange saste so sien sine me gostija, mangava tumenge jekh šukar rak, em dži ko dikhiba. Pakjavale dikhutne, akava sine, znači, i emisija, sar slavingja amare phure i Vasilica, mora te vakera, me izvinava ma, hari šaj našlem tari tema, ali ko seko slučaj konstruktivno sine. Znači, šukar tano ponekogaš te menina amare perspektive, te dikha i taro poveketo strana, adava tano lično jekh mro misliba. Ko seko slučaj, me sar individu, me sar Sevgjuli, me čestitinava sarinenge okolenge kola so avdive slavinena i Vasilica. Znači, inšallah, o Allah neka mukel po rahmetluko upral lende, neka del len, sastipa, te šaj te resen da dži okova berš te slavinen. Me mange korkori posebno mora te vakerav deka na slavinava, ali adava na kerela ni doboka uloga, nane ni bitno. Ko seko slučaj, sekoj jekh šaj te ovel le normalno pi misla, sekoj jekh šaj individualno te lel stavi baši akala praznikija. Ko seko slučaj, amen trebela jekh te džana deka jekh jekheske trebela te dodajna vas, hem te ova, znači, maškar amende te ova, te lepina amen ili te ova zaedno, te ova zaedno i te na delina amen. Em, pana jekh puti, slažinava ma da hem normalno e kako Seferea, aba isto e kako Ibraimea, kote so vakergja, deka i čhipi tani važno, hem trebela da, pošto me inum predsedateli ki jekh organizacija, em amari organizacija vikinela pe Roma Integracion Centrum, znači, za integracija kerava buti, i odoleske bi zamolinava sarinen te arakha amari čhib. Amari romani čhib i tani jekh glavno temeli ki romani populacija. Adava i tano jedinstveno so isi amen. Ako našavaja amari romani čhib, smatrinava deka ka našavaja amaro romano identiteti. Pa adaleske povikujnava tumen sarine ko odova, te angažirina amen amare romane čhibake, te negujna amari romani čhib i te počina, znači, ki akaja romani čhib te da amare maksimenge, pogotovo so živina ki dijaspora, amare maksime ma te bistren pi romani čhib. Ake, akava i tano mandar, mangava tumenge jekh šukar rat, oven saste so sien sine mancar dži ko, znači, jever prilike ka dikha amen, hem ka šuna amen. Te oven saste so sien sine mancar, dokhi tumari rakji.